Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Mwaswera bwanji lero lachisanu pa 19 December ndifuna tilankhuleko pa nkhani yokhuzana ndi anthu 6 amene amangidwa agwidwa ndipo apolisi anationetsa anthu amenewa ngati ena mwa omwe anachita chiwembu kapena anathandizira kuchita chiwembu chimene chinapha dokotala wa mayi ku Blantyre Dr. Bobe amene ambiri timawadziwa. Imfa imeneyi kapena chiwembu chimenechi chidagwedeza dziko la Malawi and zinachitikaso nthawi yomwe ku Malawi we were going through transition period in terms of politics and leadership. Ndiye paja mvula ikagwa kuchuluka zoliralira anaderotu makolo athu aku Malawi komweko ananena mwambi umenewo paja mvula ikagwa kuchuluka zoliralira. Ndaona lero li pa social media pa news Zodiac mkulu wa Chichiri prison akunena kupempha anthu kuti talekani kufalitsa mauthenga abodza potsutsa zimene anthu ena akunena kuti anthu amene agwidwa amene apolisi anaonetsa achokera ku prison ndi akaidi aku prison angogwidwa ndikuwuzidwa kuti akapange claim kuti iwo ndi amene anachita izizi. I don't know kuti ndi level yanji yosakhulupirira system ya ku Malawi, ndi level yanji yosakhulupirira apolisi aku Malawi kuti mpaka na munthu ukafike pokhala ndi chiganizo chonena kuti anthu awawa amene apolisi akuwaonetsa apapawa si amene woya awawa atenga ku prison kuti azapange. I don't know kuti what kind of umakhala uli mu level yanji yo yakaganizidwe kuti ufike ukanene kuti that's my conclusion. Ndimawerenga ma comments chifukwa zinandipanga shock kuti why is the mkulu waku prison kulankhula izi chachitika ndi chani. So I went to the comments and ma comments muja muli anthu amene akudzifira kuti kuganiza bwino, amene akudzifira kuti nganzeru kwambiri amatha kuchiwerenga chinthu chicha nkuchidziwa and then nonsenu amene musakuchiona chonchono ndi kuti simukuganiza kwambiri. Ndi argument ya anthu amene akula kuti timaonera interview icha pali mkulu ina wake kaya zina wake akuti Saidi mkulu amene ananena kuti akaidi anzangawa amadana nane kapena akaidi anzangawa akudana nane. Ndi anena bwanji kuti kaidi anena bwanji kuti kaidi ndiye kuti yeye wakuchokera kuti kundende anganene bwanji kuti yeye ni kaidi ndiye kuti akuchokera kundende amene wawande akundende mwamva. Sindikudziwa kuti anthu amene akulemba zimenezi ndi azaka zingati zakubadwa, kuti akhala ku Malawi ndi moyo zaka zingati, alankhula chichewa cha ku Malawi ndi moyo zaka zingati, acheza ndi anthu wamba ku Malawi akumidzi zaka zingati. Kodi anthu akagwidwa ndi apolisi nkuwamanga unyolo ndikukasekera mu chitokosi ku polisi ngati ma suspects agwidwa asekeredwa ku chitokosi pa chichewa cha anthu aku Malawi zimene anthu amalankhula asukulu opanda sukulu amati anthu amene ali m'manja mwa apolisi amangidwa unyolo aja ndi ndani? Si akaidi amachula kuti ndani? Ndikuziwa kuti pa chizungu munena kuti ma suspects anapite kai ku court komano pa chichewa chimene mmagwirisa ntchito emi kwanuko kumudzi kwanuko anthu akumudzi kwanu apansika pakwanu paja kuti apolisi aduse atamanga anthu awiri atatu agwira pene paja kuyenda nawo anthu amene ajachula kuti ni ndani?
ndiye anthu awawa oti amangidwa ali m'manja mwa polisi akuzichula kuti akaidi anzangawa. Inuyo zimenezo zikusokonezani maganizo kwambiri, zakuvutisani maganizo kwambiri, mpaka mwaona kuti this statement ikuulula chinsinsi china chake kwambiri. Context, anthu mawu amagwiritsidwa ntchito mu context. Amatha kukhala otanthauza chinthu china, komano nthawi zina amagwiritsidwa ntchitonso pa context ina, pamene tanthauzo lake limathanso kusintha, ngakhale mawu osatanthauza zimenezo. Ndimafuna mungodziwa pamenepo kuti anthu amene ali m'manja mwa polisi, amene amangidwa, yes si akaidi, yes ndi akaidiso in terms of context. Okay? Chichewa chathu, you know very well kuti chichewa chathu chili limited iso ma words, makamaka kwa anthu kuti sitinachiphunzire bwino kwambiri ife timangobwerekera mawu osiyanasiyana kugwiritsa ntchito. So don't think too much ndi mawu onena kuti ndamvawo amene amangidwawo anagwidwa atu kalekale amenachi, sikuti agwidwa dzulo ndikuwabwetesa kukayenda kopanga agona ku polisi amenachi. Mwa iwo agona kuselo kuja, ali kuselo kuja, amaziwa tili kuselo ife ndifakaidi tamangidwa. Do you understand? So I hope mene ndafotokozamu zikuthandizani kumvetsetsa. Okay? Ndine ndanena kale assessment yanga, nditaonera ma video aja ndanena kale kuti ndaona anthu zimene akukamba ndi zimene akupangazi. What I've learned zonena kuti alipo ababa magayi ena ake pagulu pa ngini sukuti anapanga now, they were involved koma to a certain level, to a certain according to my assessment. Sine lawyer, sine judge, zimenezo majaji, ma prosecutor, ma lawyers akazidziwa oka. Koma ineyo from my experience tosefe timaonera crime TV, timaonera my interrogations, timaonera, we know this, we have been exposed to these things is achilendo. So I can know kuti from 1 to 6 iwa level of involvement inaliyosiyana. Okay? Osewa ndo anagwira they were involved, ali ni milandu osewa, koma even majaji aja akamapereka chigamulo chawo apanga consider kuti level of involvement. Alipo amene anatenga futi, anaika futi kandi pa thupi la munthu la malemu ndikuwomba, amene yoyo ndi wina wake yemwe anangokhala kunja kwa mpanda, kugumula mpanda, asakudziwa kuti plan iyo ndiyo dani. Winanso ndi kaya anali kunjaku kuti akwere ndi njinga ya moto athawe, kaya akwere ndi chani, onsewa akwika. They played different roles, and ma roles awo akazapeza maloya akapanga defend kunena kuti uyu samadziwa, uyu anangotengedwa, kaya uyu amadziwa, uyu anapanga nawo plot. Zimenezo ndi zimene apolisi aja akupanga gather kuti kumapeto kwake adziwa apolisi aja, ma prosecutors adziwa kuti okay, we are charging uyu ndi chakuti, we are charging uyu ndi chakuti, we are charging uyu ndi chakuti, according to their roles. Yet guys, anyway, stay blessed, be in the know. Nesta, the black teacher. Hi, good morning. It's a beautiful Saturday, another beautiful day. It's sunny today in China. It's 26 minutes past 10 in the morning. Ifetatsuka, anzatu kumene kumwina simunadzuke ndikudziwa. Umabe ena matulo likumakuvutani mdakali maso. Nkhani zambiri ndi matero nthawi zonse, mapeto ake ndi makambo nkhani imodzi. Anyway, lero ndikufuna ndilowere ku South Africa koyambirira. South Africa yajawani masiku amenewa. Koma lero nkhani yake inanso ndiyomwe anthu sitimayikambakamba. South Africa is a giant economically, a big nation, well developed infrastructure. Zose anamanga anakunga ku South Africa. Industries ku South Africa kuli makampani, they make a lot of things ku South Africa. So South Africa is a full country. Koma chinthu chimodzi chomwe sitimakamba za South Africa is South Africa as a military power. Sitikambakamba zimenezi zoti South Africa jayo ndi military power. Timangoyilemekeza chifukwa ili makobiri ndiyotukuka. Komano kuti South Africa military
inaonetsapo kuti is a military might sikwenikweni sinakambepo. Okay, ndiye ndimaona news iyi. South Africa's National Defence Force is not just struggling for funding, most of its members are reportedly not fit enough for battle. According to the local newspaper City Press, a new audit showed that fewer than a third of the force's 70,000 or so members, about 27%, are healthy enough to serve on the front lines. Akuti military ya ku South Africa sili fit yayi. South Africa ili ndi asilikali 70,000 pafupifupi 70,000, and mwa asilikali 70,000 mo not osati so half 35,000 koma 27%. Nukive semene ndi kuti pafupifupi asilikali only 18,000 ndi amene ali fit yonena kuti atha kupita kukamenya nkhondo. Ena onsewa matupi awo sali fit, ngayikulire ngokalamba, ati sali healthy, ngodwaladwala. South Africa military imene monena kuti South Africa yakhala ikutumiza asilikali okasungisa bata ku DRC, but most of the soldiers that go ku DRC amakhala omwewo because sangapeze ena omasinthana nawo kuti apite ku DRC chifukwa cha matenda ambiri salolera ndithu kuti akayezedwe, chifukwa kamapita ku DRC kuja mmakayezedwa kumafunika medical report. If you are HIV positive samakulola kupita kumene kuja za UN zija, right? So amakanika ndithu anthu kupita chifukwa cha matenda. South Africa imene. And as if it's not enough, listen. Defence spending at just 0.7% of GDP against the international norm of 2% has eroded the SANDF's ability to safeguard South Africa and contribute to regional stability. For many, it asks tough questions about South Africa's recent deployment in the volatile Democratic Republic of the Congo. Its troops came under sustained attack from rebel groups such as the M23, resulting in the deaths of 14 soldiers, amid reported shortages of both ground and air support. And to make matters worse, they can't recruit soldiers. They are failing to recruit soldiers, new soldiers. Listen to this. Had the proper resources, the proper funding and the proper support for our military personnel, we would be able to have intakes looking at 10,000 a year, maybe even 12,000 a year. What you now need to do is you take some of the people from those supportive roles and you have to put them into situations where they have to fill the shoes of those that could have been trained to be battle ready or to be actual foot soldiers. HIV presents another hurdle for the SANDF. A significant number of soldiers are HIV positive, limiting their eligibility for United Nations peacekeeping missions and seriously complicating deployments. So that's the situation regarding South Africa as a military power. They might have the money, they might have the equipment, but they are lacking the personnel. Right? And almost no mango vina samadiano. Tieni ndikakale serikali. Aye. That's South Africa. Hey, Padagaribanova in our region, dziko limene likumveka ndi military might lomwe limakonda kuika chidwi chawo pa nkhondo ndi asilikali. Maliziwa? The Rwanda. Yes, Rwanda puts money, puts resources pa asilikali. Ndifa chake Rwanda ili ku Mozambique tu border ni South Africa. Kuja mati kuli Al-Shabaab Africa kumene kuja akuvuta northern part of Mozambique. Rwanda inadumiza asilikali kumene kuja for peacekeeping. Ku DRC kuli Rwanda yomwe imakhaulisa asilikali a South Africa kwambetsa kwawa kumene koko Rwanda atumeje. You understand? Anyway, ife ndi dziko la mtendere, ife ndife anthu okonda mtendere. Komano South Africa
needs to jack up. tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.